long tame kedam pen kahumri dam pen abang pulo lapen ilitum karbiang long lapen ensil sararaphan Sikh schedule aput hak mate mini constitution aput hak ilitum phan meg nangapa prang cheng banglo aron apa ni sini cheng banglo la sini tu matheng no non dolo la sini li non kapachini phansi nili apor en ponpo la sini tum alo non do ilitum masar JI Qatar IAS retired officer lapen APSLC a president alang li phansi rara theng no karja pen pachini phansi nili chunung ripon lo Anding gening to. Sela li phan sela pohon pen karjo ponel dum deng pon lo abun thu ilitum long nang kitong dun thu do APSLC Central Committee General Secretary Sir Kiri Rongpha alang li phandame rada thengno karja bi phansi ni li apor cho hanglo la pen ser po open karju i phansi apor cho hanglo Dorulo non puthot ilitum longdo women mate swalo noho kache songlong dame ilitum swalo nangapapang dundo lasilitum alang litum phan dame kai ke dame kachuropon mate ninga ching sampon ilitum theo lasilitum longdo ni kaku rong pipi women wing secretary Central Committee alang li phan dame karcho i phansi chunang ripon lo Kadong Tante tum dam thulunang ilitum long ketong dun Central Committee Legal Cell Secretary Samson Teronake hai alang li phan dame rada thengno kachisong thengno karja bi phansi ni li chunang ripon lo ini pen galang li poho ker la dak viziar lo kan sinang lo adun thu ilitum long do Central Committee thak depend long pi Secretary of Agriculture Department alang li phan dame aprangan wang pen rada thengno chepachini phan apor pilo tani kadong adun thu nili pachini pon thuing tung ilitum long nanga jetong dun thu do lake David Qatar ilitum long non Lumbajong a constituency mate difu LAC difu Legislative Assembly arlo a constituency do Lumbajong a constituency long pen president David Qatar alang li phan dame rada thengno karja bi phansi chunung ripon lo komo rado alang li henlo Lumbajong long a president long la pen alang li Rajen party pen expelled pen ke PPSLC ingkang thu muchot busene dum thek thu long rado adun thu idum halloween pen ngai tong dun thu do lake ilitum long lang pher homosti pen a president alang li lake komol inghi alang li phan dame rada thengno chepachini phansi apor pilo apangam oho bang si doro jet lo song lo laso PGR masih ulong leten thank you adun thu Amri Amosti pen ngai tong dundo ilitum Amri long vice president la pen alang li ke tiwa atrai pen lo la salang li phan name karja pen je pachini phan li apor en lo lake John Maslai kado alang li lo te dan thuluna aluhi difu town committee pen along pen asong japi ngai tong dundo itu mani Bobita Tisopi alang li phan name karja pen pachini phan apor pilo kado adun thu ilitum long Halloween pen ai tong dun thu do lata difu town area pen finance secretary akehai pi Nirola Bepi alang li phan dame rara thengno karja bi phan apor pilo amen lang pheo benda wimena songjap bina je tong dundo
Jirka Hansepi alang lipan dame rara theng no karja bipan kardo lapen Moina Killing Pi alang li dame langpher a constituency pen lo asong japi lo kardo di kardo PGR long pen kardo adun thu ilitum long do tulang Akehai Pi Maloti Tisopi Organizing Secretary di Futan Committee ang kang long pen kardom ni lapen ilitum ladak Weskar Bianglong lo wothad langso LAC long dame women wing do labang si lasi ilitum long assistant women wing a secretary nagaji tong dundo alang li lake Rosmila Ingleng Pi Akehai Pi alang lita rara theng no chipani phan pila kardo lasinon ladak kuplia homostia long ilitum sisi a president alang li phan name nili ka chapachini phan apor pilo lake alang li lake Bikrom Rongphar alang li president lapen general secretary Jonel Be Akehai alang li phan name rara theng ne on wangi lang go humri dam lang wandi te adun thu ilitum long Ronjit Teron Akehai APSLC long Central Committee Weskar Bianglong penlo Game and Sports Terus lapen itu wothad langso LAC long youth wing do youth wing long secretary Chesong Be phandame pachini phanapor pilo lalu dan finance secretary wothad langso LAC Onsong Terang alang li phandame pachini phanapor pilo lapen itu long rong asar nangecetong dundo woterang langso APS pen Amreng constituency pen Sarik terang mayo OB alang lipan tame seneng coro pon lo lapen kepacani dolang sita niliang to namen nenete apor alam ta dokokpo asinon por phai silo ilitum labang som demonstration itum kang ni ponji lake por phai Kithom rai bengan baksing ipon long charji ilitum DC office pen permit ke long teng bangke selapen ihin pen Halloween pen non wang bom lang uoi phir same ilitum non programa bangke cheng pon bom po lasinon nili labangso kapacinia bangke non ephoibet bangke lansing ton pon koklo non dotulang pelutang tenili alom so visi kapacini labangso jaimek bangke nili deng pon trupo asi non bangke pini labangso PGR WGR along le puthak kache song pon mate stadium demonstration zel bangso PGR WGR along eviction claim wegnangji pula bangso ase yang tong Karbianglong Autonomous Council lapen state government along kapale ji aphan ne tum pini labang so sai ke deng long lam ke jai ang deng sil tum long nang le lo la si lam ke jai pon je long ne li aphang si kachunung ri poning tung mate lam ke pathan poning tung labang ke dak kuplia constituency long a president Bikrom Rongphar phansi ne li asabu apor thi hek kame apor pilo minute phobak